Baba kulungile makwintando yakho okwenzeke empilweni zethu. Kulungile Baba. Kulungile. Asithandaze uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele. Ekseni Nkosi enamandla siphambi kwakho, ekseni dwala labadala sesikhona endlini yakho yokuzokhonza. Uma Nkosi enamandla sihlangene namhlanje sibona amandla akho, sibona ubukhulu bakho, kanti ngoba Nkosi yamakhosi seyenzekile intando yakho. Sizile Nkosi enamandla sizophakamisa ubuhle bakho, noma Nkosi enamandla sekunje sithi Nkosi enamandla thatha indawo, uNkulunkulu uyabusa namhlanje. Igama lakho liyababazeka, wena wahlukile. Ekseni Nkosi enamandla sisondeza umndeni wakaRamzulu Nkosi enamandla nezihlobo nabangani. Sothi Jehova babophe ngebhande likamoya. Uma Nkosi enamandla izoqala lenkonzo size kuwe Nkosi yamakhosi, sizothi ngena nathi Nkosi enamandla, sicela wehle ube phakathi kwethu. Uma Nkosi enamandla singakumemezanga sizokwenza yona intando yethu, kodwa masibizi igama lakho siyazi ukuthi usathanda kanandawo ukhona wena Nkosi enamandla. Bopha umndeni Nkosi enamandla ngebhande likamoya, bakhumbule Nkosi enamandla sikhulekela umoya wakho wokuthula ekseni, umoya wakho wobumbano Nkosi enamandla. Uma konke sizokwenza Jehova iba phakathi kwethu, ngoba wena uyinkosi yamakhosi, unguJehova igama lakho, unguNkulunkulu ekseni, ungubaba wethu egameni lika Jesu wasifele Nazaretha uze kube phakade. Amen. Roli bwa bafunzi ukulera mshumo ngatabero ndione rotoma na mshumo robi arabiga mshumo ukaba Yehova ndione matomelene. Haleluya. Ndikombera bomesi makantisa oga bada wakadotangana bathu ndako imba vesa yabu raru bashikaza vesa yabu raru makantisa mchipela vesa oga ngene otenda ho Yesu uluki sediwa Žinome batanganedza dzina la Yesu Kristo ndichikori vodapa maramzulu kavaite zvote zvine vavona uri hezvi musi vozviita vava vakupupa mbiri dzavo rine kavaite zvote zvine vavona uri musi vozviita vava vakupodzisa rine zvine ndangatozviamba zvino ndezvauri kavaende ngamani namusiyarari kamusibatsa dziko nezvirimbo dzinopendera katobhanda zvanda pedzi zviva zvichikoita ararini vachiko utodopindura muko
nnḓu dziṅwe ke dzi ḽa hafhaḽa fhasi na musi vha tou dzhena hafha nga ngomu vha sedza vhukovhela vha ḓo wana hu na dziṅwe nnḓu futhi lune nṋe thina maṅwe mafhungo ndi khou tou vha vhudza uri ndo vha ṱanganedza ndo livhuwa. Vomisi Mpagana. Vomisi Mpagana. Because what Baba did, I wrote the woman Katisa. You do not say the woman Pagas one gun. Gino Mapungoke, the Cotomet with the Chavai May. She be the Chavai May, a program and what up, a Checo and what up and Chichi, but not by mail, that she pays. Gino Janda would have to the children as the programs as in fooling or that year. Hapo chetu ba email na ndo malo ba email kwa pesa ande rekadeba na ba email do bera ana ko de mu email chibenda chite chero mu email ndizo musti nkwedori naona ba ya rudivori ufitana ko do u email mu email ase mu email ndo ziyara na maloya ranyana ngande bezi ya kotoma mshumo na ndo bera bathu bana kava no kho ḓo imela zwipiḓa zwi tevhelaho zwoṱhe ḓa ndi khou humbela vhathu vhana vha tshi khou ḓa vha ḓa vha ima ngeno phanḓa ndi ḓo vha vhala vha ḓa nga ngeno ndi zwone musi uri ri kone u tshimbidza zwavhuḓi program ndi ḓo humbela 4 u swika ri tshi fhedza ndi yone tshi ḓo vha ni khou tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa program nṋe ndi kha ḓi pfhi Somstadida John Chivase ndi dzula ndi Khubvi ndi dzhena Salvation Army ro kumbona ndi pfhi Somstadida zwi tou amba uri ndi muthu ono tshimbidza zwa mizika izwo zwo fhedzi zwino vha ḓo mutendela vho mupfadza o ḓo a ri ṱanganedza thi Vomisi Mphaga vha ri vha imbelele nango nyimbo vha sa dzi ḓivhi vha ri vho swanda arali zwi khou bala u dzi ḓivha zwavhuḓi ndi khou humbela muimeli wa muṱa Mr. Ramudzuli Ndivhuwa muimeli wa dzikhonani Mr. Mavhungu S muimeli wa vhomakhulu Mr. Ntangeni Namangaya maipfi nga vhana ra guma hanefho haleluya ndi ḓo kona u amba ri khou itea mini DJ hafha ri tshi fhedza kha number 6 ndi ḓo vha humbela u tshi fhedza maipfi nga vhana Murena ndiri Murena vhone vha ya kona a vha kundi nga tshithu o Murena arive Murena o vhone vha ya kona a vha kundi nga tshithu o Murena Murena vhone vha ya kona oh vaya kona Yesu vaya kona vhone vaya kona ndikhokukhawuliya ukho jena ende atingavutendeli vathu va mudzimu ni ḓo mpfarela rombala dzi jesi zwanḓa zwi songo oma kha ri zwiirwe zwanḓa kha ri imbese khorasi ri a ḓivha imbiwa shango ḽoṱhe Murena Murena vhone vha ya kona a vha kundi vhaimeli kha vha sendele ngeno o Murena Murena vhone vha ya kona a vha kundi nga tshithu o vha ya kona Yesu vha ya kona o vhone vha ya kona a vha kundi nga tshithu avari ndithomise hezwi sa muṱa zwi konḓa nga maanḓa uri tou amba u tshi ri mini mara ndi ḓo lingedza wo imela muṱa wa Ramudzuli riṋe sa muṱa ro dzhakiwa zwihulu u ṱuwelwa nga mubebi a zwo ngo tou leluwa ri khou pfa ro tsikea nga maanḓa ro ṱutshelwa nga muthu we a vha a thiko hafha kha muṱa wa Ramudzuli nga u angaredza Ramudzuli zwoṱhe ndi ene vha vha tshi ita zwiḽa na zwiḽa muthu wa vhuluvha wa vhudele ano sedzela muṅwe muthu a si sedzeli ene muṋe fhedzi ṱhamusi uri ndi si ḽe tshifhinga tshihulu
avatende vapfe zwezwo zwendandisa zwone uri ro zhakiwa sa mutangamana ndoliwo. Ndi koresha watu wote wale hapa leleni tsinani la mchizi wa shoni wa Yesu Kristo. Amen. Ndo ima hapa ndo umeliwa uri mdeni ime uimone ya sifona niza ura mzuni kamsi zile wanga tuwamanga zondi za uri ne hapa mkane uyu atitoba konani na ukamsi ndi konani ukonani ashu waga aruwa siyandi chiwoto wa mtuwane pamdi wa pamdi ni vaji ori ndikosi muuruwane pa angeni ahashu wara mzuli wa wachimizi ori ni baba mtuku wotori wapizisho zvenezo. Murova rova na dhuva lera vari chikopemberera uchiro avo ramuzuri mushuzi namusiri na dhuva linera kuperekedza zvosarawo zvavo muchuzi ramuzuri nga madaucha asatadi rashikoba Friday musi ndichitanganiza vakanzi yauri konani yanga muratu wanga avacheri roda vanga madaucha samuta nda vana maipfi vanobva ipfini la mzimu rova rovhura muweleli chapter 4 chapter 7 sorry verse 14 ndikotodo dadamara kayo musi ndichikotodo amba ndoimira konani rosumbesana pamukana uri kamaduva a7 kana asumbe emudzimu vaasika arali osiku wakabhuku ya Genesis apa kamuwele mudzimu wadavasika mamwe maduva maviri ni duva la udhi na duva livi zvino namusi rikaduva livi murovarova rikaduva la udhi rechikopeleni ndikotodo amba zvipfupi kamusi keli duva livi ndokudza hava vamutawara muzuluri fila mudzimu leri valavelesa eliya limwe rotoma kufika takari ndari uyanga nendiko faunga uko fika lavelese katanda ya chipamba pedzisa mutu kakolavelesa na vatu zvinondova ndiko umbela mutawara muzuri uri kavalavelesa vora muzuri nane rotangana geteni la Makhado 1987 chipinga ndikadito zviumbura yova chikopasa 1 yamasiyana ndivone votoma wamba nane musi wamba nane amboditakuwa ushaka zviyambori ndikotodo amba ngaura muzuri vanenda vadiva tingambi zvinji ngavora muzuri namusi ngauri murova ndoamba ngahavo mara ndikotodo sumbedzisa hezvi zvauri vora muzuri matomoni yamwaha voda hayani vasatenda ujena ngageti vari kandide geteni vatsakaguro yavo varikosimuru hapa unenda kotaraone votara chitu zvinoerana na asi square zvinoerana zvinova zvirectangle usongopaka goroi ngaduva namurungu yavo yanga ndavalavelesa
Voramuzuli ndi avhaḓivha uri tshiṅwe tshifhinga vha vha tshi kaidza ḓora, heḽo ḓuvha vha vha songo kaidza ḓora. Ndo amba mulovha uri ndi ḓo thoma hanefha kha vhane vha ḓo ḓa na musi ndi ḓo vha vhudza uri uri mini. Vha ri hafha fhethu kha ivhe bei ine chopa yanga ya ḓo ḓa ya khavha hone, ndi tshi ḓa mulomoni yaṋu ndi ḓo ḓa nga muyani. Hezwo zwithu tsho vha tshifanyiso tshe musi ndi tshi wana kholori ya vhatshelo zwa riṋe hezwiḽa zwithu na zwino zwi kha ḓi ri vha ri vha ḓo ḓa nga muyani. Vha ri ndo bveledza zwoṱhe, vha thusa phanḓa vha ri ndo bveledza zwoṱhe kha vhutshilo hanga, ndo renga goloi dzi no swika 6. Zwo zwino ndi khou ṱoḓa u renga shopo ine nda ḓo ḓa mbulungoni yayo ngayo. Ndo ri ndi tshi fhindula nda vhudzisa uri matsina ndi nnyi ane a ḓo thoma u lovha. Vha ri ha lovha nṋe, zwine nda khou humbela ni yame zwine nda ḓo ni vhudza. Vha ri ndi vhudze vhana vhavho na mufumakadzi wavho uri vha vha fune. Vha ri ndi humbudze vhana vhavho na mufumakadzi wavho zwithu zwe ra vhuya ra langana. Hu na zwithu zwe ra vhuya ra dzula sa khonani na khonani ra tendelana. Vhone vha nga ḓi zwi hanedza, vha naho maanḓa zwi hanedza, mara ndi zwe ra tendelana. Kha vhutshilo hashu hu no khou fhirisa 35 years. Hu na ḓuvha ḽe ra vhuya ra dzula vha ri khotsimuhulu kha ri dzhenise vhana vha tshikolo, ri tshi khou itela tshithu tshithihi tsha uri musi ri tshi ḓo orosiwa vhana vhashu vha sa sale vha tshi koleliwa nga mashaka avho a tsini. Vha ri nga ḓuvha ḽa mbulungo yanga ni vhudze vhananga na mufumakadzi wanga uri havha vhathu vhoṱhe vha re dendeni ndi mashaka avho a tsini, mara vha ri kha vhananga ni emphasize ḽa uri mashaka avho a tsini tsini ndi vharathu vhavho na dzikhaladzi na mea. Ndi khou amba zwe vha mbudza. Ndi khou ṱoḓa u amba na vhathu vhararu vhe vha ri ndi ambe navho. Vha ri ndi ambe navho Mphaga muzwara wavho uri vha ime vha hanedzane na murero une wa ri Mukange afa vhana vha Mukange vha fhalala. Vha ri ndi ambe na vhana vhavho uri ndi vhana, vho mbudza vhana vhanga vha ri ni farane. Zwino ndi khou ṱoḓa u fhedzisela ngo amba na mme a sedzana, ndi mufumakadzi wa murathu wanga, ndi mazwale kha nṋe. Mme a sedzana hafha dendeni hei hu na vhafumakadzi vhane vha nga ḓi swika tshivhalo kati tsha 40% vho ṱutsheliwaho nga vha funwa vhavho, mara vha khou tshila. Ndi khou ṱoḓa amba na vhana vha murathu wanga hafha dendeni hei. U tshi tou humbulela unga ḓi vhona vhathu vho swika 80% vho ṱutsheliwaho nga vho khotsi yavho, mara vha kha ḓi tshila. Vheiwe ni na khotsi, ndi hone uḽane ra tshi murabela khotsi ashu wa ṱaḓi. Mara kha mme a sedzani ndi khou ṱoḓa u amba haya mafhungo. Mushe o orosiwa, mara vhone vho sala sa Yoshua. Pfumbudzo dzoṱhe dze vho Ramudzuli vha ita kha vha dzi shumise kho dzhia holo lushaka lwe vha siwa nalo vha ye phanḓa vha ḓo swika kana. Kha vhana vha murathu wanga ngauri khotsi yavhe vho sia vho ita uri ni vhe independent,
ni songo ṱongela vhathu. Nṋe afha muḓini vho Ramudzuli vhari ndi songo vhuya nda ḓidina ngauri vhone vho sia vho ita zwithu zwoṱhe zwine havha vhana na mufumakadzi wavho vha nga kona u sala vha tshi tshila tshia phanḓa. Nṋe ndo vha ndi khou ṱoḓa uri lushaka lwa Ramudzuli tshi khou ṱoḓa ḓuvha ḽa uri maipfhi a mufu ha pfhukiwi, vha nga ḓi a pfhuka, mara ndi zwone zwe nda vhudzwa upfhi ndi ḓe ndi ambe zwone. Nṋe vho nyonesa zwino ndi tshi elekanya zwe vhathu vha ṱoḓa nga muyani, ndi khou sokou vhona uri vha vha khou amba zwone, vha ṱoḓa nga muyani. Na zwino he vhari u songo paka goloi nga ḓuvha ḽa lufu ḽa mbulungano, ndi ḓo ḓi anela vho vhana na mufumakadzi uri hafha u songo paka goloi. Mudzimu kha vha tonde Vho Raeli na vhana vhavho. Ndi matshelo ni vhathu vhoṱhe ri khou pfa ri sa koni no zwi amba na u zwi bula. Nṋe ndi pfhi Vho Ṋemangaya ndi khotsi a Raeli, hoyu mufumakadzi wa Vho Ramudzuli. Zwino sa vho makhulu musi wo ṱutshelwa nga mukwasha uwa wo ṱutshelwa nga ṅwana, nga iṅwe nḓila ndo vha ndi sa tei no wanga. Fhedzi hai ri a zwi pfesesa uri ndi maitele a re hone. Kha ndi ambe ndi ri vha Ramudzuli a vho ngo weliwa vhe vhoṱhe. Hoyu mukwasha washu mutshutshudzi o vha tshi tou vha ṅwana muṱani Mangaya, na ene o vha a tshi ri vhona a vha a khou vhona vhabebi. Ndi zwone ndi muthu we mbilu yawe ya vha yo ṱamba kha vhathu, mbilu ya mutshutshudzi yo vha yo tshena kha vhathu. Nga iṅwe nḓila ndi khou ṱoḓa u amba uri o vha a tshi funa vhathu. Vha Ramudzuli a ri koni u nga amba uri riṋe vha Ṋemangaya nga tshifhinga hetshi roṱhe ri vha ri kha gole ḽithihi heḽi ḽo ri welaho. Ngauralo ndi khou ṱoḓa u amba uri musi tshiimo tsho rali, riṋe vha Ṋemangaya na vha Ramudzuli maṱo ashu ri a isa kha Yehova. A si yone pain hei ine maipfhi a muthu a kona u i fhodza. Hei ndi pain ino fhodziwa fhedzi nga ene muthu o sikaho vhathu, nga ene Mudzimu. Kha ndi ambe ndi ri mutshutshudzi ndi a muḓivha, zwezwino ro vha na tshifhinga nyana. Sa zwezwi zwe khonani yanga vha ambisa zwone hafha, ndi muthu ane a tshi amba u ambela na zwa phanḓa. Ndi vho kona u zwi pfesesa vho musi vho amba khonani yawe hafha uri ndo vha ndo mu pfisa zwone. Hu ḓi nga na ḓuvha ḽe nda wana luṱingo lwa ṅwana ro ri a tshi mfonela nda lumisa, ndi tshi vho ya kha founu nda wana o founa. Nda zwi dzhia uri hai Raeli u ḓo vha o vhudziwa nga mukwasha uri kha fonele khotsi munene wawe vha ḓe. Sa zwino ra ro langana uri nga zwifhinga zwino nga dzi Christmas na dzi Good Friday ri ḓo dzula roṱhe ra amba aḽa na aḽa ra zuwa. Ndi muthu we o vha a tshi funa vhathu. Na musi luṱingo ndo lu wana holo a lo ngo mpha kuhumbulele kuṅwe. Musi nga murahu ndi tshi vho wana vhuṱanzi hovhu muya wanga wa fhela. Fhedzi ndo imela hafha uri vha Ramudzuli ri roṱhe Raeli Yehova u kha ḓi vha hone, vhaḓuhulu vhanga vhaḓuhulu vha Mangaya Yehova u kha ḓi vha hone, u ḓo vha na riṋe. Vha Ramudzuli ni ḓo ḓi ri vhona ri tshi bva ri tshi dzhena sa zwezwi ḽa mulovha. A hu nga ḓo tou vha vhona zwiṅwevho, ri ḓo ri tshi dzhena ra ḓi amba uri ndi riṋe vho makhulu, ndi riṋe vho malume, ndi riṋe vhaswala ngo ralo ngo ralo.
kha ndi tendele uri Vharamzoli a no ngo weliwa ni noṱhe nga ndo na Ndi matshelo nṋe nga madzina ndi pfhi Phatshedzo Mphaka ndi hafhanoni ndo tou humiwa nga vhana vha Vhoramzoli vha ri ndi ḓe ndi ambe nga ha khotsi yavho. Sorry, ndi vha ndi khou tou vhala zwiṅwe ngori zwo tou ṅwaliwa. Vha ri u bva kha Sedzani, Mukovhe, Tshedza na Nyeto, u vhona vhathu vho ḓala ngo rali just shows the kind of person our father was. Sumbedza lufuno na kutshilele kwe vha vha nako. Ro ima hafhanoni u amba ṋamusi a zwo nga ḓo leluwa ngauri we can't just say a few paragraphs nga ha khotsi yashu. Arali vho vhuya vha tshila na khotsi yashu vho vha vha tshi ḓo zwi vhona uri khotsi yashu ndi muthu wa lufuno, muthu wa dakalo, muthu wa miswaswo, muthu o ḓalaho nga vhutshilo. Khotsi yashu vho ri sumbedza lufuno in every way possible. He was strict but very fair. We remember the day Lesedzi a vhuya o lenga kerekeni a khelwa nnḓa because 6 o'clock was 6 o'clock. Even if he didn't say it out loud, we could see that he cared for us in every way possible. We saw it in his sacrifices, in the sacrifices he made, the little things he did on a daily basis. He taught us so many lessons, some nga maipfi avo, but most through his actions. And he showed us uri rajina chikolo we can do anything and be anything that we want. To be hardworking people, to be respectful, to be generous, to be resilient. He taught us to stand tall, to never give up, and to always try to do what's right, even when it's difficult. Our father valued education, so much so that he made sure that each and every one of us got a good education. And today, we stand tall because of the lessons and the values he taught us. Our father was a strong man, but his strength didn't always have to be vocal. It was shown through his actions. He provided for this family. He was there. Baba, Rikoribuwa, thank you for everything that you did for us. Thank you for the sacrifices, even the ones Thank you for the guidance, the strength, and your love. It's difficult to say goodbye to you, but in our hearts, in our memories, and in the men and the women we are growing into, you will always be with us. We promise to keep you at the center of everything we do. We will cherish all you taught us and try our hardest to keep making you proud. Even in this pain, I know and that is your love, your values, and most importantly, your spirit. You will live. He lived in a way that we will live in a way that you lived. We will respect ourselves. We will love and will be generous. You played a very big role in our lives, and we will forever remember you for being a good father to us, a great husband to our mother, and a greater grandfather to our kids. Rest now, Dad. You lived your life. You lived your life to the fullest. You played your part. You fought your battles. Now it's time for you to rest. Forever and always. Koyaka chipida chabu 7 kushika chabu 10 nichikombela maipinga vadhuru miserakivani ndikoskombera ngapha vana era yorakivoni ingave ivorakivani ila imani muimeli wa chikolo Miss Nachandama TV, muimeli wa Union Mr. Singo Mashudu, muimeli wa Kareke Vu Milimu ya Mashudu Omukwamba ndipimani rakivani vandiva uri ndi mwana wa randa wa makona
zwine nda khou anga u tou amba zwone ndi khou anga u amba nga malume anga. Nṋe ndi muḓulu wa number 3 kha Mtshutshudzi, musidzana muhulwane kha vhaḓuhulu vha 8. Tshine nda nga tou amba tshone ndi khou ambela malume anga, ro vha vhona riṋe sa vhaḓuhulu vha tshi stepa in u vha khotsi yashu musi ri sina khotsi, ri 8 roṱhe ro fhelela. Mara Mtshutshudzi yango khathala uri ṱhogomela, a ri khwaṱhisa uri ri dzhene tshikolo. Zwine nda nga tou livhuwa ndi zwa uri malume anga ndo vha vhona vha tshi khou vha thikho kha muṱa wa memulu wanga, kha vhana vha memulu wanga na kha vhana vha mianga. Zwa singo tou leluwa u munna ana mufumakadzi u tshi khou sapota vhana vha 8 vha khaladzi yawe. Mara ṋamusi ndi ri malume zwine nṋe nda vha zwone zwi bva kha vhone, ndi a ḓihudza ende ndi khou livhuwa uri vho ri ṱuṱuwedza. Malume anga vha vha muthu vho funa muthu ano dzhena tshikolo. Nṋe ndo ita zwe vha tshi funa zwone ngori nda ndi tshi funa vhutshilo ndi tshi hula nda tshi vhona u nga ri vhutitshara ndi tshiṅwe tshithu tsha nṱha nga maanḓa. Ndi khou vhona nga malume anga, ndi tshi vhona nga vhutshilo wa soft life. Nda ri na musi ndi tshi hula na nṋe ndi khou ngo vha titshara ndi edza malume anga, mara zwi ngo ralo ngori thi zwithu zwa tshi tshitshavho. Zwino tshine nda nga tou amba tshone ndi tsho ri Mutshutshudzi Robert Ramudzuli Ṋetshiṱuni, malume ashu ro xelelwa nga thikho. Riṋe ro rali zwa zwino a ri tsha ḓivha na zwo ri ri ya kha nnyi ngori mianga vho sala vha vhoṱhe. A hu vha tshena ṅwana wa mme, a vha tshena muthu vhane vha nga lilela khae. Mara riṋe sa vhana vhaṋu vha memulu wanga ri ḓo sala ro vha tika. Tshine nda nga tou dovha nda tou amba tshone ndi tsho ri nga January malume anga vho ḓa vha lwala. Ḽiṅwe ḓuvha ndi khou vha founela after vho no dischargiwa, ndi ri malume vha khou ḓi pfha hani? Vha ri hei Mḓulu, ndi muthu wa dzi jokes. Vha ri Mḓulu wanga hei nda ndi khou gula very bad, mara zwa zwino ndi shapu na mushumoni ndi khou ya. So zwine nda nga tou amba zwone ndi zwa uri malume vha eḓele nga mulayo till we meet again. Matsheloni vhathu vhoṱhe vho kuvhangana u deleleni ḓuvha ḽino ṋamusi. Ndi khou livhuwa tshifhinga tshinoni tshe nda tshi fhiwa. Nṋe ndo ima hafhanoni ndi ṱhoho ya tshikolo hune vho Ramudzuli vho vha tshi shumaho. Ndo no ḓi ambiwa hapfhi ndi vhone Tshandama TV. Nṋe na vho Ramudzuli ro thoma u shuma roṱhe zwino hafho tshifhaṱani nga January. Muṅwe muthu a nga ḓivhudzisa uri avha muthu vho thoma u shuma zwino vha nga tou vha na miṅwedzi mivhili kana miraru. Vha ḓo amba mini nga vho Ramudzuli? Nṋe ndi na zwinzhi zwine nda nga amba nga vho Ramudzuli. Vho Ramudzuli thoma u vha ḓivha na ṅwahani, ndo thoma u vha ḓivha nga 1998 a thi nga ḓo lapfhisa. Musi ro fara lwendo ro ya Zimbabwe ro joina tshiṅwe tshikolo tshe vhana vha vho badela vha vhaṱuku. Havho thoma nga u ḓivha vho Ramudzuli. Nda dovha nda shuma navho musi ndi tshi vha HOD hafho Jimmy Masindi Makota miṅwaha mivhili na hafu. Zwi amba zwa uri vho Ramudzuli ndi a vhaḓivha. Ro shuma zwavhuḓi roṱhe ri tshi vula tshikoloni hafho tshifhaṱani. Zwino nda vhona vho Ramudzuli vhene vhaḽa vhe nda vha ndi tshi vha ḓivha. Ndi tshi ḓo shuma hafhanoni tshifhaṱani, mahoḽa vho Ramudzuli vha vha khou acta sa principal. Vhaṅwe vhathu vha nga zwi humbula vha tshi ḓa hafha vho ngo vha nyalana. Nṋe vho Ramudzuli a vho ngo nyala, vho nṱanganedza nga zwanḓa zwivhili ngauri kha vha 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 hone mulovha vho zwi pfha uri vhuṱamanga na vho Ramudzuli ho vha tshi vho tou vha khaladzi na khaladzi. Hu na dzina ḽe vha vha tshi mbidza ngalo, a thi nga ḽi ambi ṋamusi ndi nga ḓo lapfhisesa mafhungo. Zwa ita uri nṋe ndi vhone khaladzi ndi tshi ḓa tshifhaṱani, ndi wane mutiki musi ndi tshi ḓa tshifhaṱani, ra shuma zwavhuḓi roṱhe. Vho Ramudzuli ndi muthu we naho ndi muṱuku khavho vho vha vha tshi mmbea vhuimoni yanga, vha tshi mbidza vho principal, mara vho takala vha mbidza nga heḽia dzina ḽe nda ḽi amba mulovha. Ro vha ri tshi ri kha zwa mushumo vho Ramudzuli vha ita zwa mushumo. He was my senior teacher, ndi vhone vho ntevhelelaho. Zwi amba zwo ri nṋe ndi siho tshikoloni vho Ramudzuli ndi vhone vhane vha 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 in charge. Ndo vhona muthu ano ḓivha mushumo wawe, ndo vhona muthu ano ita mushumo wawe. Ndi tshi ḓa tshifhaṱani a tho ngo phuphuledza, a tho ngo wana zwithu zwi magake, ndo vhona zwithu zwo dzula nga nḓila. Ra shumisana zwavhuḓi na vho Ramudzuli.
ri tshi ri khou uri arali hu musi hu tshi khou ṅwaliwa dzi test hu tshi khou ṅwaliwa milingo ri ḓo vha ri khou farisana ngori vhoramudzuli vha SMTN zwi amba zwori ri ḓo vha ri khou moderate mabambiri a vhadededzi ri ḓo vha ri tshi khou moderate mishumo yoṱhe ine vhadededzi vha khou ita ra tshimbila roṱhe ri tshi ita dzi class observation dzi lesson plan vhoramudzuli ndo vha ndi sa vhavhili zwi ḓi nga zwino musi ri tshi khou bva u fhedza ṅwala mulingo vhathu vha zwi ḓivha uri ro vala dzi ripoto fhano kha Vhembe East kha zwiṅwe zwikolo dza si wanali riṋe ri tshi vala hangei tshifhaṱani ro vha ro fhedza zwoṱhe u ita dzi maraga ro vha ro no printer dzi marksheet maraga dza vhoramudzuli dzo ḓa nga tshifhinga zwa sumbedza uri ndi muthu ane a khou ḓivha zwine a khou ita zwone a thi humbuli na ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi vhidza SGB ndi ri kha vhaḓe vhoramudzuli vha khou nthemisa ṱhoho vhoramudzuli a vha yi kilasini a thi zwi ḓivhi hezwo zwithu zwoṱhe vhoramudzuli vho vha mudededzi wa professional ano ḓivha zwine a khou ita zwone vha shuma nga maanḓa vho ḓifunga vha tshi nga vha zwi ḓivha zwori a ri nga ḓovha roṱhe tshifhinga tshilapfhu vhoramudzuli ndo vhona muthu ano ḓiimisela mushumoni ano ḓa tshikoloni nga tshifhinga hangeni tshikoloni nṋe ndi nṋe muthu ane ndo thoma u swika ḓuvha na ḓuvha tshiṅwe tshifhinga ndi nga ri ndi tshi swika a tevhela vhoramudzuli tshifhinga tshinzhi mara hu tevhela vho matidzi thi zwi humbuli vha tshi ḓa tshikoloni vho lenga a thi zwi humbuli vha tshi ṱuwa tshikoloni tshi songo bva nahone a thi zwi ḓivhi ḽiṅwe ḓuvha vha songo ḓa mushumoni maḓuvha e vha si ḓe mushumoni ndi haḽa e muḓuli wavho a vha amba nga dzi 8 dza February vhoramudzuli vho ḓo admitiwa sibadela ndi hone maḓuvha e vha si ḓe mushumoni a heyo vhege mara kha maḓuvha oṱhe e ra shuma roṱhe vhoramudzuli vho ḓa tshikoloni hafha tsini yango ima muhulwane wanga vho security manager a vha zwi humbuli na ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi vha founela nda ri hu na muthu hafha ha khou ita mushumo wa tshikolo ha khou ḓa mushumoni ha khou funza khevha ndi nga si zwifho vho ima hanefho a thi thu vhuya nda vha lidzela holo luṱingo zwino ndi tshi khou ri musi vhoramudzuli vho ṱuwa ndi a zwi ḓivha zwori vha ḓo replaceiwa mara a hu nga ḓi muthu ano fana na vhoramudzuli a ri nga ḓo vha wana vhano nga vhoramudzuli ra ri tshi ri hu na zwine kha musi zwo tshinyala hanefhaḽa ndo amba mulovha nda ri muḓagasi wo wa vhege i fhelaho ra vha ri sa ḓivhi na zwo ri thoma gai ri ya gai muṅwe muthu a zwi amba ri arali vhoramudzuli vha hone vha ḓo vha vho no ya vha vhona uri u khou itea mini zwino tou sumbedza uri vho vha vha thikho tshikoloni tshashu vho vha vha vhone muhulwane vha vha tshi ri fhira roṱhe nga miṅwaha na nga vhuṱali ro vhona muthu ane khou shuma u ḓiimisela nṋe ndi tshi khou ri kha vhadededzi vha tshifhaṱani kha SGB ya tshifhaṱani kha vhathu vhoṱhe vho ḓa uri tika vha no bva tshifhaṱani vhoramudzuli vho ṱuwa vhoramudzuli vho ṱuwa mushumo wa ngo ima mushumo u ḓo sala u tshi ḓi ya phanḓa mara gepeḽe vhoramudzuli vha ḽi vula a hu na no ḓo ḽi vala muimbo ya zwi amba a ri a thi ḓivhi ḽa matshelo ḽi ḓiwa nga Yehova na riṋe ro dzula hafha ro vha sa zwi ḓivhi zwo ri ḓo vha ri fhano ṋamusi ḽa matshelo ḽi ḓiwa nga Yehova ḽi ḓi nga ḽa ṋamusi a ri ḽi ḓivhi ri khou ḓivha ḽa tshifhinga hetshi tshine ra vha khatsho zwino mara tshifhinga tsha 11 a ri tshi ḓivhi ndi tshi khou ri muṱa wa vhoramudzuli ro livhuwa zwinzhi zwe vha ri hadzima vhoramudzuli ra vha navho tshifhinga tshetshi tshe ra vha navho ro shuma navho zwavhuḓi ri tshi khou ri vhuṱungu vhune vha khou vhupfa tshifhaṱani ri khou vhupfa mara hashu vhu nga si fane na havho mudzimu kha ri tonde roṱhe vhe ra vha ro kwamana na vhoramudzuli ri zwi kone u tshila thi nga zwi amba uri ri zwi ṱanganedze ngori a zwi ṱanganedzei ndi mafhungo o tou tenda uri mudzimu wa hone ri ḓo kona ndi tshi khou ri ngani yo maipfhi ndi khou livhuwa muhulwane wanga vho security manager khevha vha ḓo vha na mavhili ane vha ḓo posa ndi matsheloni vhathu vhoṱhe nṋe ndo ima hafha ndo founela u ni Tshandama Mulovha nga madekwana nda ri kha vha swikise kha vha muṱa uri ndi sa ḓivhi uri program yo dzulisa hani ndi ḓo vha hone ṋamusi nda ndi khou itwa nga uri ndo vha ndi na mutsiko wa uri a zwo ngo fanela u konadzea uri mudededzi kha maḓuvha awe a u fhedza iwe u murangaphanḓa u security manager zwi itee uri wa sa kone u ḓa thabeloni wa sa kone u ḓa memoriala wa sa kone u ḓa mbulungoni zwi tshi khou itiswa nga uri kushumele kune ra khou shumisa kone na nyimele ine ra khou tshimbila khayo yo vha i khou sumbedza i khou ṱoḓa u nkonḓisela
ndo humbela vha muṱa wa hashu mulovha nga madekwana uri kha heyi mbulungo ya hafha hayani namusi a thi nga ḓi ri ḓo ṱangana mavhiḓani ngauri ri khou yo vhulunga vhuthihi. Ndo ima hafha nda ndo funa ndo ima tsini na principala vhone Muramba vha Thenjeni vhane vha khou athenda mbulungo ya ṅwana wa tshikolo wa primary ya Thenjeni ano khou vhulungelwa Madabani. Ndo ima hafha nda ndo funa ndi tshi nga ḓivha ndi kha mbulungo dzino khou farwa Muhuyu hune nda dzula hone, mara ndi tshi zwi digesta nda wana uri priority for me today ndi uya u attenda mbulungo ya Vhoramudzuli ndi tshi khou itwa nga responsibility ena ṋewa nga Department of Education Limpopo Province. Mudededzi kha muhasho wa pfunzo ndi ene thikho khulu ino ita uri hoyo muhasho upfhi u hone. Arali ha fhaṱiwa tshikolo tsha dzikiḽasi dza maimo a nṱhesa, a huna mubebi ane a nga dzhia ṅwana wawe a mu isa hafho kha idzo kiḽasi a sa thoma a pfha uri hupfhi hu na vhadededzi na. Ndo ima hafha ndo imela muhasho wa pfunzo ndi khou ḓivhadza vhone vhoṱhe uri hoyu muṱa wa Ramudzuli wo vha na marriage na Department of Education nga u havha na mudededzi o appointiwaho nga Department of Education. Heyi marriage kha riṋe vha muhasho ri a ḓivha uri hoyu mudededzi we ra mu appoint ndi tshi nga vha ndi khou amba nga vhane vha Vhoramudzuli kana ndi khou amba nga muṅwe mudededzi ane a vha hafha. Riṋe sa muhasho ri vha ri khou zwi ḓivha zwori ro joiniwa nga muthu wa Muhaga, ro joiniwa nga muthu ano kona u konḓelela. Ndi vha vhudzea uri ndi ngani ndi khou ralo. Kharali hu na muṅwe mushumo u no khou ṱoḓa u konḓelela na nungo nnzhi dzine vha nga ḓivha vha si nadzo mara vha ḓo tea uri vha vhe nadzo, ndi muhasho wa pfunzo khere ni mudededzi. Ndi wone muhasho une a u tshaisiwi ngauri nango tsho bva vha funa vha vha na zwiṅwe zwine vha khou zwi ita vha hayani zwo lugisela ḽa matshelo. Si mishumo minzhi ine muthu o tshaisa a ṱuwa na zwithu zwino funa u shumiwa hayani, a tshi vali na musi ndi mugivhela khere hu na mudededzi hafha u ḓo ḓivha a khou tori mbulungo i tshi fhela ndi khou gidima haningei. Zwino havha vhathu vhane vha pfhi vhadededzi kha riṋe sa muhasho ri vha ri khou ḓivha uri ri muhasho wa pfunzo nga uri vha vha hone. Vha sa vha hone we are nowhere. Ri a zwi ṱhonifha zwine vhadededzi vha shumisa zwone. Zwi nga kona u vhonala uri ndi nga si tsha kona u amba, mara ndi khou itiswa nga statement tsheno uri ri a zwi ṱhonifha zwine vhadededzi vha shumisa zwone. Kushumele kune ra tenda uri kha vhuvha ha mudededzi muṅwe na muṅwe hu na zwino ḓo vhanga u thithisa mutakalo wawe, ngauri ndi kushumele kune kalemela kuno nyaga nungo dzine dza konḓa u wanala dzo lingana kha muthu. Arali hovha hu tshifhinga zwine wa nga zwi humbela wa zwi ṋekedziwa zwo leluwa, hovha u tshi nga amba uri u fana na zwine havha na vhathu vhane ha pfhi o ri sia fulaga ya lushaka i khou fhefhedzela fhasi na mudededzi o vha o fanela a tshi ri o ri sia fulaga ya lushaka
yavha i khou pfhepfhedzela fhasi ngauri ndi kushumele ku songo leluwaho. Vhone vhoṱhe vha re hafha vha ḓivha zwori musi vhana tshikolo tsho vala ahuna ano ḓifheliwa ngo u vha na vhana hayani kha nḓila ine vhana vha lemela ngayo, vha tshi lemela u vhalela. Mara havho vhana musi vho ḓa tshikoloni vha vha vho ḓela havha vhadededzi vhane heiḽa energy yoṱhe ine vha i vhona i hone kha vhana vha tshi khou gidima vha tshi nṱhana fhasi, zwi vha zwi khou ṱoḓa mudededzi onoyo uri a vha manedzhe, a vha lange, hu vhe na order, vhana vha vhe safe, zwi tshi khou ṱoḓa nungo dzawe. Nda ndi tshi khou ri nga haya maipfhi ndi khou tama roṱhe sa lushaka ri tshi nga zwi dzhiela nṱha uri muthu a no pfhi mudededzi ndi muthu wa ndeme, nahone mushumo we a u fara ndi mushumo wa ndeme kha lushaka roṱhe. Program director ndoliwo. Ndi khou resha vhathu vhoṱhe vha re hafha dzinani ḽa Murena washu Yesu Kristo, amen. Tshe nda vha hone nda kona vho u vhala, a thi athu ḓi wana ndo vha tsilusa ṋamusi. Ndo fhiwa programu na vhaṅwe nda i vhea hafha kha bugu ine nda khou imba ndo i fara. Ndo to karuwa ndi tshi vhidzelwa upfhi ndi khou ḓa u amba. Zwi amba uri u vhala hanga ṋamusi ho nyita tsilu. Fhedziha a tho ngo imela u amba hezwo. Ndi khou livhuwa vha muṱa na vha tshivhidzo tsha Salvation Army vhe vha wana ndo tea u amba. Ndi tshi amba nga Vho Mutshutshudzi, Robert Ramudzuli ndi Tshiṱuhu. Vho Ramudzuli ndo vha ḓivha ndi tshi kha ḓivha khou ya tshikolo hafha hune vhone Tshandama vha khou shuma hone, nahe vho Ramudzuli vha dzhiwa nga Mudzimu vha tshi khou shuma hone. Ndo shuma hone miṅwaha ino swika 11 ndi ḓo ya tshikolo. Vho Ramudzuli ndo vha vhona vhe muthu wa miswaswo, muthu a sa ṱalwi muthu. Khotsi muhulu kana khonani yavho vho amba hafhaḽa vha ri vho vha tshi kaidza ḓora. Ndi muṅwe muthu we nda mu veluwa ndi tshi khou amba vho tshikhuwa uri no u kaidza havho ḓora a zwi vha khakhisi kutshilele kwavhuḓi. Ndi Vho Ramudzuli. Nṋe ndo imela u amba Vho Ramudzuli na zwa kereke. Vho Ramudzuli vho vha muṅwe wa vhathu vhane vha swika vhaṱana vhana kha rekhodo ine nda vha nayo hangei kerekeni. Kerekeni ya Salvation Army ri na ministry u no pfhi ndi Men's Fellowship. Hune Vho Ramudzuli na vhaṅwe ngavho vho ḓa vha ri joina, ri na thabelo ya vhanna nga matsheloni. Vha ḓa ra vha navho, ro ḓiphina nga u tshila navho u swika zwezwi vha si tsha konavho. Ndivho yashu yo vha i ya uri musi ri na havha vhanna nga matsheloni ri tshi ita thabelo ya matsheloni ra ḓi amba ano na haḽa ano kwama vhutshilo, zwa kwama na vhutshilo ha muthu na mudzimu wawe. Ḽiṅwe ḓuvha Vho Ramudzuli vha ḓo ṱanganedziwa kerekeni ya Salvation Army. Ndi muthu we vhanna vhe ra vha ri navho ro vha ri tshi ḓiphina nga Vho Ramudzuli. Ndi khou livhuwa vhuraele na vhana vhavho vhe vha zwi kona uri Vho Ramudzuli na vhone vha wanele vha tshi ya kerekeni ngauri vha vho tendela muṱa u tshi dzhena kereke. Vhunga hu si na a ḓivhaho ḽa matshelo, zwenezwi riṋe ro vha ro lavhelela uri ḽiṅwe ḓuvha Vho Ramudzuli ro no amba navho nga ano na haḽa ro no vhala mafhungo a Mudzimu. Vho Ramudzuli vha nga amba vha ri hai zwino ndi a ṱanganedziwa vhukerekeni ra tshimbila zwavhuḓi. Vhulwadze ho vha fareledza vhune vhu ḓivhiwa khwine nga mashaka avho na vhaṅwe na vhane ra vha tsini na Vho Ramudzuli ri a zwi ḓivha uri vho vhaisala. Fhedziha muṋe wawe hoyu Mutshutshudzi a wana zwo fanela uri Ramudzuli a rowe a vhuye hayani. Ndi nṋe na vhone vhane ra nga amba zwino na zwinga zwi sa fheli
vhunga hu sina na muthihi a konaho u tea maḓuvha awe a uri ndi ḓo ṱuwa ḓuvha ḽifhio nahone nga nḓilaḓe, na mutshutshudzi o ṱuwa nga nḓila yeneyi ine ro sala ro khamana. Zwine nda nga zwi amba ndi zwa uri riṋe vha tshipiḓa tsha Salvation Army ro vha ro sedza hezwi vhathu vha tshi khou tshila kha zwigwada zwo fhambananaho, ri a sedza fhethu hune ra nga wana hone vhane ra nga ri dzhoina. Ro vha ro lavhelesa vhona muṱa wa Ramudzulu uri vho Mutshutshudzi ḽiṅwe ḓuvha vha ḓo ri hai ndo luga zwino kha ndi ṱanganedziwe kerekeni. Hone hai ri sokou tenda uri anea mavhili mararu e ra vha ri tshi khou amba navho maṅwe vho ṱuwa vho a fara. Arali vho thetshelesa zwe vho Mavhungu vha vho thetshelesa zwe vho Ṋemangaya vha vho thetshelesa na zwe ṅwana hoyu wa Mphaga o imela u vha na amba, ri a kona u zwi wana zwa uri vho Ramudzuli naho vha vha sa khou dzhena kerekeni nga munango wa kereke, lufuno lwa Mudzimu na zwine Mudzimu a funa vhathu vha tshi tshilisa zwone kha vho Ramudzuli zwo vha zwi hone. Ri khou ri nga hayo maipfi na riṋe vha Salvation Army ya Khubvi ro xelelwa nga muraḓo we ra vha ro lavhelesa uri u ḓo ḓa vho ramuredzhistara ra isa phanḓa. Riṋe sa vhanna vho Ramudzuli ro vha navho maḓuvha eneyo ra vha ri navho ngao, ro ḓiphina ngao. Kha vha muṱa ri khou ri na mashaka oṱhe na riṋe ro xelela ngauri ro vha ri tshi ri ri ḓo i fasha iḽa khovhe ya dzhena vho dangani ḽashu. Honeha zwoṱhe zwi ḓivhiwa nga ene muvhumbi we a ita uri vho Ramudzuli vha ṱuwe nga tshifhinga tshenetshi. Ndi a livhuwa. Balufare ngoralo ndi tshi khou vhidza vhathu vha tevhelaho vha tshi khou ḓa nga ngeno luimbo ri tshi khou ya phanḓa ngoralo vhathu vha ḓa vha khou ḓa nga ngeno phanḓa. Ri khou livhuwa vho Lilimo vho Sibara ndi u aluwa zwa zwine vha mangilasi hafha mangilasi nga kaila mangilasi nga kaila hei una ṱhalukithi mangilasi yanga man hei ai ri kha yo nṱha ṱhoho zwino vho Lilimo vho i vhea program hafhanoni ndi mangalasi yanga ma sokou ḓi fara vho tou i fara nga tshanḓa ri khou isa phanḓa ri khou livhuwa vhathu vho fara zwipiḓa nṋe vha kha ḓi vha vho mpfara zwavhuḓi kha tshifhinga. Ri khou ya phanḓa ndi khou humbela muimeli wa civic nga ṋea vhutshilo nga Mr Ramudzuli Mphariseni ndi thanga yanga. Ro thoma roṱhe nga vho 8283 tshikolo ndi khou tambula to kha maguvha a mbulu khezwiḽa ri khou ya phanḓa hafha khou bva kha Mphariseni Mphariseni vha ḓo guma hanefho then ri ḓo thoma luimbo ri tshi thoma luimbo ri ḓo ri khou takusa vhafunzi after vho Mphariseni vho amba haleluya. Vha khou vhona uri ri fare programu ro amba uri a si khulwane na luthihi vhathu vha Mudzimu ndo vha ri nda ḓo ri ḓiruleni zwanḓa ndi khou mpfara zwavhuḓi. DJ ndo vhala vhathu vhavhili vhane vha khou ḓa hafha phanḓa after vha tshi fhedza vha dovha vha khou ri dzhambo kuimbo vha songo lu stopa vha tshi fhedza u amba hafha vha dovha vha ise phanḓa ḓa ndi khou takuwa ri khou amba ri khou itea mini. Amen. Dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, amen. Ndi khou zama u vhulunga tshifhinga ngori yo vha u tea u thoma muṅwe nṋe ndi sathu thoma ndi ḓo isa phanḓa. Nṋe nga dzina ndi Mphariseni Ramudzuli ndi muḓuhulu wa vhuvhili wa Mutshutshudzi Robert Ramudzuli na Tshiṱuni kha vhaḓuhulu vha 80 ri khou amba nga dzhia kha nḓila na pfunzo u Ramudzuli. Ndi ḓo thoma u vhala nga ṋea vhutshilo ya muna wa vhaṋe vho Tshiṱuni
Robert Ramudzuli. Womutshutshudzi Robert Ramudzuli Nechituni vho bebiwa nga dzi 22 June 1967 shangoni ḽa Khubvi. Vho bebiwa nga munna wa vhaṋe wa Andries Ramudzuli. Nechituni nga vho Andries Ramudzuli Nechituni na musadzi wa vhaṋe vho Elisa Matodzi Ramudzuli Nechituni. Ndi ṅwana wa vhuraru. Tanje ndi musadzi wa vhaṋe vho Nyadzanga Joyce Ramudzuli, a tevhela Rendani Eunice Rakhivani. Vho mutshutshudzi Robert Ramudzuli Nechituni vho thoma tshikolo primary ya Khubvi nga ṅwaha wa 1974 he vha fhedza hone standard 5 ine ya vhidzwa grade 7 zwino. Vha ya vha isa phanḓa secondary ya Mudaswali ine ya ḓivhea nga Silemale Secondary School he vha ṱhaphudza hone murole wa vhufumi nga ṅwaha wa 1986. Vha tshi fhedza murole wa vhufumi vha ya vha private Tahari Primary School ine ya wanala Tahari hune vha tshi khou funza u bva ṅwaha wa 1987. Vha tshi fhedza vha isa phanḓa na pfunzo dzavho magudedzini mahulwane ngei Makhado College of Education e vha wana hone diploma in education nga ṅwaha wa 1990. U bva afho vha isa phanḓa na pfunzo dzavho ngei Tshwane University of Technology TUT e vha wana hone BTech in Education Management nga ṅwaha wa 2004. Vho ḓo dovha hafhu vha ita advanced certificate in education ngei University of South Africa ine ya vhidzwa pfi UNISA nga ṅwaha wa 2010. Ngazwo ndi khou ḓivha zwakale ya mushumo wavho zwino. Nga ṅwaha wa 1990 vha thoma mushumo wavho wa vhudededzi ngei Musekwa Secondary School. Vha ya vha isa phanḓa na u shuma ngei Karananjele Primary School. U bva afho vha ya vha shuma ngei Jim Masindi Primary School ine ya wanala Makonde. Vho ḓo ya vha shuma Tshifhaṱani nga ṅwaha wa 2016 he nga ṅwaha wa 2025 vha shuma vhe murangaphanḓa wa tshikolo kana acting principal nga tshikhuwa. Nga ha vhutshilo ha Vho Ramudzuli nga u angaredza, Vho mutshutshudzi Robert Ramudzuli Nechituni vho vha muthu wa miswaswo kha vhathu vhane vha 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 tshi tshila navho na vhathu vhe vha vha tshi vha ḓivha. Vha dovha vha vha muthu we a vha a tshi funa nga maanḓa u vhala dzibugu. Vho Ramudzuli vho vha vhe muthu ane musi vha hayani ha vha na vhutshilo nga deni na muṱani. Izwi u zwi vhona nga u ḓala ha maluvha a vhuḓi na miri yo fhambanaho, hone u nga to amba nga mbilu yo ḓala uri zwa horticulture ndi buḓo ḽine vho vha vha tshi to ḽi funa. Vha dovha hafhu vha funa na zwifuwo. Vho Ramudzuli ndi muthu we a vha a tshi funa zwa vhuendela mashango. Ndi ngazwo vho kona u zwi swikelela he vha dalela mashango a nonga Zimbabwe, Zambia na manzhi na maṅwe manzhi. He vha guda zwinzhi vha haningei zwa ṱuṱuwedza na lufuno lwavho lwa art. Ndi ngazwo zwine vha ri vha tshi sedza hafha hayani vha zwi vhona uri vho vha vhe na nḓivho na vhuṱali vhu sa bvi kha shango ḽithihi ḽashu fhedzi. Vho mutshutshudzi Robert Ramudzuli Nechituni vho sia mufumakadzi wavho Vho Rachel Ndandulini Ramudzuli, vhana vhaṋa Sedzani, Mukovhe, Tshedza na Nyito. Vho sia na vhaḓuhulu na khaladzi muthihi vhane vha vha Vho Rendani Eunice Rakhivani. Ri ḓo vha elelwa zwinzhi nga u vhona zwoṱhe zwe vha ri itela zwone na zwoṱhe zwe vha kona u zwi swikelela kha vhutshilo havho vha eḓele nga mulalo. Haleluya.
rikoliwa mudzimu rikuya phanda kha tshifhinga tsha thero ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Hei tshifhinga tsha thero hei ri khou tshifhiwa tshone nga vho Captain S Ndlovu. Ri khou imba luimbo lune ri ḓo ri khou takusa vhafunzi. He Morena ipfa thabelo yanga, Morena ipfa thabelo yanga, lero ḓuvha ḽoṱhe kha ri ore zwoṱhe zwine nda zwi shaya. He Morena wanga, he Morena ndiri ipfa thabelo yanga, he Morena ipfa thabelo yanga. Zwanḓa zwigana tsikoni uri zwoṱhe zwine nda zwi shaya ndire uzwibvele. He Morena wanga, he Morena ipfa thabelo yanga, he Morena ipfa thabelo yanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I want to greet you all in the name of Jesus this morning. Hallelujah. Our God is good. You know, the fact that you woke up this morning and come here in this place to worship, it means we serve a faithful God. Some people went to bed last night and they thought they will wake up this morning, but they didn't get a chance to wake up. For me and you, we are blessed. And I always take every morning as a second chance. And always ask God, God, thank you for this second chance to fix things. We don't wake up because we are clever. We don't wake up because you are holy. You don't wake up because you are better than anybody else. But you wake up because of the grace of God. And this morning I want to speak about the grace of God upon your life. That nobody, not even each one of us, deserve the grace of God. Yes, we may look nice on this uniform. And I always say, don't let this tie fool you. Don't let this uniform fool you. Uniform or not, the grace of God is upon me. As you are sitting in that place, the grace of God is upon you. Maybe you don't even go to church, but the grace of God is upon you. Maybe you don't even work, you don't even have a job, but the grace of God is upon you. Maybe you stay in 2 rooms or you don't even have a car. The grace of God is upon you. Maybe your marriage is facing tests, and the grace of God is upon you. Maybe you don't even know what to eat today. When you open your fridge, it's empty. But I want to remind you that the grace of God is upon you. Amen. Yeah.
Don't think that I'm better than you. I'm standing here just because of one thing. Because of the grace of God. Yeah. I'm not better than you. And sometimes we walk around as if we are perfect Christians. We are not. And it's just the grace of God. And I want you to remember that. So when you feel weak, the grace of God will pick you up. Amen. Yeah. What will pick you up? Hallelujah. What will pick you up? What will pick you up? What will pick you up? The grace of God. Not the pastor, not the church, not your friends, not your family members, but the grace of God will pick you up. Yeah. In difficult times, your friends will leave you. I don't know if you have ever experienced that. When you felt lonely, you look at your right, there is no one. You look at your left, there is no one. The only person that is standing is God. It's God. Hallelujah. Yeah. God will stand with you. I don't care who says what. Only God will stand with you. Your amen is weak, Lazarus. Do you believe what I'm saying? God will stand with you. When you are confused, God will stand with you. When you are hungry, God will stand with you. When you are in tears, God will stand with you. When you don't know what to do, God will stand with you. Amen. Yeah. That is my God. Yeah. Yeah. And you have a choice today. Do you want to stand with Him? The grace of God. You see, Bazalwane, the church is like a garage. I want you to turn to a person next to you and say, you are sick. And tell them you are sick. Tell them you are sick. Tell them neighbor you are sick. Tell them neighbor you are sick. We are all sick. Yeah. I know if you think you are perfect, please come and stand here. I will sit down. Because I'm not. I'm standing here because I'm also sick. I'm following Jesus because I'm also sick. I'm going to church because I'm sick. I pray because I'm sick. I read my Bible because I'm sick. If you are perfect, come and stand here. We are all sick here. Some of you are sick here. Yeah. Amen. Some of you are sick here. Everything that you speak destroys. When you open your mouth, you destroy.
Amen. Hallelujah. Hayi shaya izandla ubani uthi khabarozwanga. We are sick. Rikolwana. Some of us are sick here. Bangwe basho hapa hapa togoni hapa. Some of us are sick here. Bangwe basho ufi hapa togoni esikoleta. Every thought that you think in your mind is bad. Chimwe chinera humbule chone esikoleta shabuti. When I think about my brother is bad. Musindikisaza mukomela wanga haiti mtumubi. Whenever I want to succeed, I want to think negative. Musindikiwana tikako takwanyana dumbula mtusongo dao. You always want to keep people down. Ndribata dozorela uwisa watu ba sosira choki. Kaore hapa esikoleta shabuti. You are sick here. Esikoleta ndende. Whatever you are doing starts here. You are sick. If our mind, our thought is not right, our actions will be wrong. We need to fix our mind. We need to fix our thoughts. Whatever we are feeding our mind, it will come out. Whatever you feed your mind will come out. If you feed your mind jealousy, jealousy will come out. If you feed your mind hatred, hatred will come out. If you feed your mind gossiping, you will gossip. Amen. We are what we think. But it's only because of the grace of God we are standing here. Amen. Hey, tell your neighbor, say the grace of God. Tell your neighbor the grace of God. Hallelujah. Why this God is always after me? Why this God doesn't give up on me? It's because I mess up. This God doesn't give up on me. If I fall, my God doesn't give up on me. The grace of God. Hallelujah. The grace of God. Do this. Come on, so. The grace of God. Get yours today. Come on, receive your portion. Receive your portion. The grace of God. And today, before I sit down, I want to say, try Jesus today. Try Jesus. I've tried my friends. It didn't work out so good. I've tried my family members. It didn't work out so good. I've tried different churches. It didn't work out so good. But today I want you to try Jesus. Amen. Try Jesus today. Try Jesus. Yeah. At the back. Try Jesus. Try Jesus. There outside the tent. Try Jesus. I've seen him in my life. I've seen him. I'm not talking about something that I don't know. I've seen him changing my life. Today with my wife, we are 18 years preaching the word of God.
vana hava na mfumakadzi wavo vakofunza ifila mzimu for around 18 years. As pastors of the salvation, savafunzi va mbeuchi. I tried Jesus. Sosama Yesu Kristo. Amen. Yeah. I tried Jesus. No, Yesu Kristo. Yes, not everything is perfect. Not too much. Yes, there will be tears along the way. Yes, there will be disappointment along the way. You will feel discouraged along the way. You will feel like you can't go on and on. You feel like you want to give up. I'm trying to tell you, try Jesus. Amen. Try Jesus. Amen. Come on, Yesu Kristo. Try Jesus. Yesu Kristo. Don't try me. Don't try me. I will disappoint you. Amen. Don't try me. The biggest mistake that we do, we try the pastors. And when they fall, everybody falls. When they hate, everybody hates. When they discourage, everyone is discouraged. But try Jesus. Try Jesus. Yesu Kristo. Pastor or not, try Jesus. Yesu Kristo. You see me? I don't have keys to heaven. Hallelujah. Did you know that? Atina keys. I don't have keys. Atina key. Hold on to that. I don't have keys to take you to heaven. Atina keys. You know what am I? I'm just an instrument of God. I'm just an ambassador of God. My job is to preach the word of God. But the choice is yours. The choice is yours. If you want to take him, you take him. If you want to crucify him, you can crucify him. If you want to deny him, you can deny him. But I'm just the ambassador of God. Try Jesus today. Here's the hope for you. I know maybe you wanted to give up in life. I know maybe you didn't even have hope anymore. I know maybe you wanted to leave everything. But I want you to try Jesus. Try Jesus. Don't try your husband. Don't try your wife. Don't try the church. Try Jesus. And when you try him, hold on to him. Hold on to him. And don't leave him. Captain Lieutenant Doe, please read the book of Ephesians 2 verse 8 to 9. Buku ya bafunzi ibalenga urali. Nga uri no chizwa nga chilidzi. Zichibva utendani. Ani ngoto dhita. Notopiwa nga mudzimu. Azongobva kamishumo yanu. Uri usadova ane adozuwa. For it is by grace that we are saved. Not by works. Not by power. Not that you are better. But it's only grace of God that you are saved. Amen. And if Kubi community can understand the power of the grace of God, this community will never be the same again. Because we understand that everything we do, we are not doing to please anybody.
But we are doing it for God. I Oh, I pray that God bless you. I pray that God lift you up. I pray that God bless your family. I pray that God protect you. I pray that when you feel tired, God will make you rise and run again. Try Jesus. God bless you. Hallelujah. Ndiyatama mabasa abafunzi ndinamanda mamontakulaho. Ndichikori. Try Jesus. I say try Jesus. Chimizachiri ameni. Watu mzima vatolingeza Yesu mando. Vadobona dometana zvina vakostoza zvote. Vakuvana marikoro alingori yakona. Arongo kuna mararikorusa tuvana duva. Hallelujah. Matiko zvungaita man. Zvungaita vafunzi. Arwele fungo la mzimu zwana. Nga 1990 something mukala bomphaka bomfunza uyimba. Mara ndikodore ndiumbudze chedza ulimbo lwa vachifuna kana achiliza trumpet achiliza mini ange chilizo. Naba muta vananda imbelela nawo vazvidiva. Vene vamia chedza yava. Abafunyana ulimbo. Ndikodore ndiro kuvese kuti okukuvese kuti kuchipela ndibakudze machimbelela zvonekana. Ndosvika mapelero. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul, it is well with my soul, it is well, with my soul. Amen. Zvirangisiwa zvoerwa mashango unubone zvinoenda kuimba. Kana vazivona ka TV mara zvosvika nepanga musa. Haleluya. Machimbere. Machimbere kaya. Kombro techelisiwa. Aralira na kumkwebo wange vataperwa kuba dori ndikombra usabona. Bomkwebo. Aba tukaponya ndo ngana na roto. Rukolibo babona. Kabazule. Ndibanga bana banga kufunziwa nga mbibi apa. Ngabaramzuli. Vari abafuni color blocking. Kazvamba zvinova vako macha ngazvo. Babona masole vachiko macha. Vana vambodia vajena ngachikepa chitsuku. Kana cha green ila line. Masole kutosa vana mbodeka vari. Vasagana machimbelele vambokukulisa vanhu. So kaka machimbelele ane oumbelwa nga vamuta. Haleluya. Badombela goloi ila yapano ayana. Tabukebe vadivone panga. Mitongo ndiwone kudrive nga nyito. Yatebelwa nga walobula. Waloba ne bane. Yatebelwa nga yo ngazo waloba lizi. Ubaho karatebela. Abungo zwitwa chitu ya chipase ba MC batona ba 4. Ya meni abafunzi ofiro taratebela mara ba make sure uri nga hapa tsini abafunzi batsini ti na ndi tsini uri swika kawenza push mushimina vanga ndorubona ndorubona ndopata ndobanyulizisa hani batosibona ndosvika mara abafunzi ndikumbira vatevele murawo dziguli dzote idzi dzovaiwa ucharuka nadzo uri chirikange panda mushumo risirengeri kulindela abafunzi ndizvona musi ya zvanga zvari chikoya ka uvala tabelo bomfa zvavudhi ti ndamba goloi ya nyito ine dova ipanda ndigole apana ayana yatevela ngayo wala vane vane wala mufu atevela ya valizi then atevela vafunzi rina rote kana kono tevela ngamrawo. Haleluya. Tabela ova
hapa ndiko tombela ngori nne batho mdzimu ro dalesa hapa nne nono njena mato ende ndasoko tombela mwana mumwe hapa ndamangala ndosoko rifara sa ndivo rabela ngini baupa chiwori papa koti munene azvinazotenda zitomudhina nena pakodomangala wanotsa sichakono uchibula dhuva zoto ndomuchinyala dhuva zvino ndidombela mukomana vomakena vazotakuwa ndiko tombela mukomana wange ndiyavadhiva vone vana tabelo kavatakuwe vanile tabelo yovhala rikhoya hangeni kupelekedza zosalaho amen. Baba anga dzina la manda la Murena Yesu Kristo mudzimu wacho wanzikakulu rekosendera tsinena kunoni yavono kugara chiridzi rotara ulinguwa rova kwa mudzimu wanga vachikwambira pamusoro vamudzimu sataruri vamudzimu vane vafuna rope vatora mudzimu vane vari pachiridzi chavo mudzimu wanga ndikorabhera nditirerikobva apa ngamuti ndikotamba vachichimbirana rino ndiri muya mushekwanuhumba ane ari gaita ane ari fundesa ane ari palungu ndirikavene mudzimu wacho ane achimbirana rino mudzimu wacho ndikorabhera ndinjire rikoya inenge hune rakoperekeza zosarawo ndati chiri zvamo wakarirabhera soibongeritaturutaduru rirabhera tsireredzo dzimbirani dzine rakochimbiraro ndiri mudzimu wacho kavari patsenga mutinga muti ngadzina lamanda lamurene Yesu Kristo amen. Oh,
Let us pray. Nkulunkulu wethu ungusimakade uma bekubiza igama lakho bathi ungu Alpha ungu Omega. Nasekuseni Nkulunkulu, there is none like you, mighty God. We worship you, we glorify you, we exalt your name on high. Ngoba uNkulunkulu othembekile. Moya ingcwele sesifikile kule ndawo kaBaba uRamzulu endaweni yakhe yokugcina. Moya ingcwele, we pray a special blessing upon this place. Moya ingcwele ibusise uyivikele egameni lika Jesu waseNazaretha, so that moya ingcwele noma ubani ofika kule ndawo anikeze wena obukhulu nobukhosi, athi ngempela uNkulunkulu wethu asimbonanga ofana nawe. Moya ingcwele, bless the family and bless the relatives. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndivarashe vothapo dzina leso Kristo umchizi washo rotha. Amen. Ndidombela bafunzi bothe bana babahone badele ngapha. Bafunzi bothe bana babahone badele ngapha. Nga hezwo ndiḓovha ndi tshi khou humbela bafunzi. Ndidombela bafunzi bo Lieutenant Hlongwane ndi vana vha farela mbulungo ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. We're going to read our scripture on Revelations 21 from verse 1 to verse 7. I'm not preaching. Preaching siyenziwe. A new heaven and a new earth. Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride, beautifully dressed for the husband. And I heard a loud voice from the throne saying, "Look, God's dwelling place is now among the people, and he will dwell with them. They will be his people, and God himself will be with them and be their God. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death, or mourning, or crying, or pain, for the old order of things has passed away." He who was seated on the throne said, "I'm making everything new." Then he said, write this down, for these words are trustworthy and true." He said to me, "It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. To this thirsty I will give waters without cost from all these, and I will be their God, and they will be my children." Amen. Hallelujah. Ndidombela unandaela ndala ikobva kamufu vari vadombela vomphaga mukala vade unandaela ya khokhu ayipfukwi vakomfana ayipfukwi pfi vaivhula ikhokhu vatoinwa yavavona mukomana wanga vose volaidziwa afa kha mukala ubva afho vulalo vuḓo kona utsi Vulalo kha vhudzi.
Robert Ramuzuri, inkosi imthathile umhlaba emhlabeni umlotha emletheni. Harirabele baba ngazale Yesu Kristo wa Nazareta kezu zozvino kosi yamahosi ikathabela mukona zote bone kosi yamahosi babe navamuta ngashiro chipinga chikosi yamahosi radovori mukona zote babe na kosi yashumbrena mukona zote seizviro vakumena ngeikabone baba ngazale Yesu Kristo wa Nazareta riari kwangori vana vamusima furikudzi yavo amen. Hallelujah. Ridombera varushaka vadodha vashela mavu varikombera ruimbo ridombera utusana nenga dzinyimbo musi vachipedza namusi vachikuisa panda pa kusvika tichipedza mburunga tusana ngoimba rora ndandoudhuva Yesu wanga Ria
cha uramzuri une chikuru chosuyika ndiyezvi chirera vakhacho zvino richikolibwa vafunzi voridededza zvavudi vege yote hei zvinotovoriwa kavacho aritende vacho varina kutenda aritende kuri zvichimurisa zvone ndandikozviyamba muromo kuri apotokubhi rina mashudzinyana ngauri kereke ndinji ende navafunzi vanova vanji zviyamba uri au kare wobauna vafunzi vomudhawu ngange pasi avana vafanjisheni ngange avona vokupari ngange mara homochivana mukutaru vaona vafunzi avo vachigadagada mungachivakuzvange adangei mungabvange adangei zvinonga uri rizvarutereko jina dzikereke iyi zviyamba zviri humwe nahumwe huna kereke yaho zviya rituse izvo zvito zvinovofuna kuti richirembuluwa kuti zvasvisi kunochimurisa zvona richimisa muchimo ungasimeniwa kunga manje rikati hume rangei wara muzuri kavatendori narimwe rezvivona rotenda washu edhera apa usingobona mumwe mutu ane adhori muzori obona muchudzi hangi atowamba pedzi vati vari kwana ndibonana naye roripo kariruve ngolo chidada muhali adamwana menene ndikoliwa rina va mutawara muzuri rikoliwa vatu vote na mashaka ote eapfupfi roweliwa vabvanga vunji vachida kuda uritikedza panoni ndisa hangwi vashumisani va mufu na vashumisani va vana va mufu ndadova ndaliwa vafunzi vote vadzikereke na dzikereke dzote not forgetting the pastors from Salvation Army sithi siyabonga kakhulu uNkulunkulu anivusise aniphe lapha nicela ngakhona ndadova hafhu ndalibuwa va civic ndadova hafhu ndalibuwa va union ndadova hafhu ndalibuwa mavu riri kulibuwa uri pa mavu radaravea mfuno washu vanhu rina sa rushaka ridomero richibva panoni rudomero vatu rote richibva panoni rumere mudini riye riyotamba zvana vashumisani va mufu na vashumisani va vana va mufu rikombero vado wana una denda ndangange vajene dende varushaka na vafunzi na vakereke vadojena ngomuna kapota ndafuthi udova una line dzinosvika 5 vatu vote vashango rudombero ri vaye vaforaningei kolivo haleluya rikolivuwa roshumisana zvavudi nga maanda kha ḓuvha ḽa ṋamusi mudzimai vaitele chauri na chauri honeha he drone heyi ho funa yechigidima yaya hange hayani hange vaivona vapo una vathu evona to lalelaho avashonisi zvone avatendi zwithu zva vathu utobva hafha ndi mbo ḓi to ya muḓini utonga kha zwithu zwoṱhe vathu voṱhe vha to lindela zwezwo ngori hayani zwithu zwi a ḓikonḓa ula zwino nga matsheloni muthu ono gidima ngena no wasathu vuwa muthu ono vha muḓini zwino lindelela uri goli ya thoma itshi to bvelela ndive ndo no swika hayi man ari laṱe vha vhudze vhala vhathu vha rengi vha ri tshivhase uri ndi maitele a kale ari ya humisela une abva ri ḓe ri athende zwithu zwa vhathu ri ṱuwe ri yo lila navho ro dzula ri khou vhonana haleluya drone eve khou gidima vha vha khou ḓivhona vha ri vhudze vha gai vho ndivhuwa vho khotsi muhulu vha gai ndi komba vha rumele masole a ṱavhanyedza ri tshekele nge vhathu vho so gidima vha ri thuse mudzimu kha ri thuse ri khombela vhafunzi vha ri tole thabelo mushumo u vho fhela ngorali amen ri tangana dzichiridzi kwangawumusa kaNkulunkulu nothando lakhe nobudlelwane bethu noJesu Kristu kungahlala nathi aze uJesu abuye amen